Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali, sobat sekalian. Hari ini saya masih berada di Pasar Pokambar, Kecamatan Nan Sabaris, Kabupaten Padang Pariaman. Hari ini merupakan hari pasar ya, hari Sabtu, minggu terakhir di bulan Ramadan tahun 2023 ini. Waktu saya di sini, di Pokambar ini, saya bertemu dengan dua orang emak-emak ya, dua orang emak-emak yang lagi jualan pisang. Jualan pisang lokal. Jadi, dagangannya agak sepi. Mereka jualan di bagian luar dari Pasar Pokambar yang ramai pada hari ini. Dan saya akan mencoba untuk menawar dagangan mereka. Ayo, kita coba. Pisang. Itu pisang batu. Ha. Pisang mamban tu. Makanan. Bara ciek tu? Oh. Ini dah dalam tu ngalih? Kalau kadai pisang siko. Hah? Kadai pisang ko siko. Oh, di siko. Dari ma bawa eh ko? Hah? Dari ma bawa eh? Oh, dari Sumatera. Hah? Oh, dari toko Sumatera. Banyak laku yo pagi? Banyak lah. Cuma pisang tu kurang pes. Oh, lain namo itu. Tu kan kalau-kalau ya. Nah, apa ibu ko jualan pisang? Hah? Ko pisang anu mulai ko, ko? Ko pisang Rajo Silalu namo. Untuak kolak, ko untuak kolak ko. 2 sikek 15, Pak. Ha, 2 sikek 15 ko. Ko untuak makan mantah. Makan untuak sudah makan. Anu masak leh. Alah masak, picek lah kalau lunak bana, ha. Samamban tu kan? Iyo. Kalau lunak bana, baru tu. Oh. Ado ko masak ko. Hah? Bara ciek, Bang? Hah? Iko 15, bali isi 17. Ah, masih video, ah. Yang pokok 15 lo, isi 31. 15 ribu. Bisa 10 dah. Ah. 10 lah. Ah, takah ko lah, ambiak duo sikik ko. Ndak, ciek tu nyo. Ciek tu nyo. 10 lah. Yang 10 ya. Ko duo 15. Tu amak tu lah mangkuak-kuak tu. Hah? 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 Tu 10 lah tu. Tapi iko 10 ah? Iko 10 ah. Iko ko duo 15, iko dapek mambali rumah tu. Nyo ambiak iko ciek ko ado bungo duo, Pak. Dari sini, dari ma bawa dari sini tu, ah? Salah kalau sini tu, ah. Oh. Hah? Mancanakia tahu. Awak Eh? Ambo agiah upah, eh? Pisang timbatu, pisang timbatu tu kan? Iyo, pisang timbatu, Bang. Ado dah. Ado. Ini pedagang pisang berada di Pasar Pekambar ni ya. Kasihan ibu ni. Hah? Sikit bali. Ah, upah buah. Yo. Ah, dari Pariaman. Pariaman. Makasih banyak. Ya, Bu. Yalah.